Ibá Ar Vision News. Aijja 10 tarík August 2013, cónibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aikkafor Ungdo Barisha farar mazé ze mamala án óiye, yíanor mazé Lungthínge édin zedún manúic maijjé, ín baade ancto zon zokómi óiye, ar Bodibad Dilor mazé yó sair zon zokómi óiye. Édin raitta zokómi óiye dé ínti tin zon cóhid óiye, ar geilla háilla beinna yó ezzon cóhid óigiyoi. Ei manúiccúar nam óiye dé Kamal Hussein, boóc óiye dé 50 bosór. Zedin guli maijjé, édin ei manúiccúa mamalar mazé nu accíl, íbar zobinor mazé ham gorér. Yá mamala thánda mikká óiye, lekin security-re tight gorí di raikké, ar ítara ót di raikké, e ótor baáre no nilibálla mana gorí diyé. Mamala cúru óiye dé yáloti no zon manúic cóhid óiye ar 10 zon manúic elaj gorér. Bangladecót Koksbazar elakar mazé ziín forbací kemp ókkol asé, e kemp ókkolor mazé manúic ókkol bori zargói buli Bangladecór hóbor ekkánor mazé hoiyé. Ziyánolla buli Ukiya edde Teknafor mazé forbacír list goijjá asé dé manúic ínoré family planning-or intezam gorér. Lekin oinno oinno kemp ókkolor mazé asé dé ére aijjó abadi no bore fán honókkan karwai no goré. Bangladecór hókumotor list mozin 2969 girósor mazé 25,852 zon Ukiyar kempor mazé táke. Ar diyán kempor mazé 8000 loti rejistar sára asé. Ukiya edde Teknafor elakar áta asé 3 lak loti Rohingya asé buli yó hoiyé. Bicícca manúic 1980 mazé Bormattú niliyéne Bangladecór mazé aigiyói. Geille 21 bosóror mazé 46,765 zon manúic bori giyói, ínottí 10,636 zon intekal óiye. Ehón Bangladecór mazé asé dé Rohingya ókkolor abadi no boríballa buli Bangladecór hókumote intezam ókkol gorér. Thailand Phuket elakar mazé immigration-or center-ottí dáiye goi dé Rohingya 36 zonottí só zon dórat foijjé ar 30 zonoré aijjó tuat asé. Ehón immigration-or center ókkolor mazé security tight goríballa buli Phuketor governor Metri Intusute hókum diyé. Ze manúiccún dáiye goi ítararé keille Maricor mazé loti dóri bon gorí raikkíl. Foóila hodún dáiye goi 3 dinor bútore ar hodún dáiye goi. E bosór cúruttu loti Thailandor mazé foóñiccé goi dé Rohingya 1700 loti immigration-or center ókkolor mazé bon asé. Híin óiye dé Ar Vision-or hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.